d'Rosi hat alwi nu zeitlang noch en Sascha, aber der is fietti mit ihrer, weil's e falsche Schlang is. D'Sara richt sich her als wie e aldi Hex und hängt des Buidl davon as Netz eini. Aber samt den beißt einer o, und des is e Franzos. D'Moni schmeckt ganz greislich vom Kirstall. Und d'Uschi hundelt als wie e abscheilicher Straßenköder. Aber dabei kimmt es von derer sein Blärmebuschen. Josie möcht sein Burzeltag feiern. Aber sei gschlamperte Mutter verschwitzt des wieder einmal, weil's statt den mit em Sascha sperrnzelt. Und drum muss de Jung am andern Tag in seiner Dienststub in Dreckhiwwi einespeien. Wegen den bastelt ihrer d'Mutter e Armbandl und en Drache, aber de Jung lasst sich net so leicht wieder rumkriegen. Der Chris möcht em Johannes zeigen, dass er gschwinder is, und schnackelt dabei mit em Fuß um, so dass net gewiss is, ob er in 3 Tag beim großen Triathlon mittun kann. Der Hubert hat vom Gregor e DVD z'Leiher genommen und bildt ihm ein, er hätt sie ihm wieder zurückgegeben. Über den werren's beize. Und drum kaufen die einen Alten e neiche und dern's ihr unterjubeln. Aber des fliegt auf. As Hummerl und as Zwieferl machen e Fastenkur. Aber as Hummerl meint, dass man da zweimal so viel essen soll, als wie sinst. Schließlich lassen se's all zwo recht bald wieder bleiben, weil's Magenweh kriegen davon. D'Rosi möcht em Lorenz sein Holz unter Naturschutz stellen. Aber der hat en Martin wegen der Gersten in der Händ und verlangt von ihm, dass er ihrer des ausredt.